Meerel Gi Mingsel mayambui kokno na taram noksari mayangi mafamda kudol tamsena bagidamak ngasi aikoina sandok sakraba Leihao Leihao season 3 Khagi Leihao gi wari makhado mayamna haibirakpagi matung in aikoina muk puduna laksari mayekidi aikoina sandok sakiba 40 suba saruk aduda aroiba saruk oikrabani adubu mayamna wari asigi makhasi sathabiru haiba feedback kayama lakpana wari asigi makhasi aikoina ngasi muk puduna laksari wari makhasi hausek mayam puna taminaraga kari oirakpa kari thorpa aibadu mayam puna khangminarasi Chinglemba Leihaosana gi mawngduda mamit adu laukthokna jengduna lei koijedabi isam samjabi Leihaosana gi matawduda Leihaosana na ashomu pakhang lahaiduna hanglakpaduda manasu hoi pakhangni asi haiduna kumluri khangdi karam haina haido kibano thamoi kaibagi pawning khol puduna lakba awa maisa khangba lakpadu adubu masigi ona tainabada Leihaosana ga thengnabasida makraba nungsibado khangin hanjilakpagum masada fauri i masu isam samjabi Leihaosana ubada awaba pumbado kawkhibagum tawri Chinglemana usi wadagi mataw koram adudi lakmandro mafam asida mataw karam nano Leihaosana na ngasi luhong phan phamli basi aikhoi gi anakpa mari matani makhoi gi abokto haibadi tayoi miyai gi aboki manaw nu pido aikhoi abok oiba adugi lapna luhong ba lakpani ado aina haibada soiba ama leiri usi wadagi oirabasu koireda aikhoi di mafam asida yom honglatuna leibado pokna phamna usi wa oijarabasu hojikti yairi pokta oiri Chinglemana o Leihaosana na kabok sagira si kabok si chao luhongbagi kabok ni amangbaga nateko sumpisa ningduna tawbani Chinglemana yaranida Leihaosana makota pairiba kabok ado Chinglemaki makut aduda tap launa pi khudang adu pairaga yamna koijadabi Leihaosana na aina piba kabok si saba hangoibro sao nungsiduna pibani hanghang soire isilasina masen marang oiba wahai kaya amasu panthokluri isam samna pibani da Leihaosana gi koijadaba matawaduda Chinglemba adu tonganba taibang pana amada puduna sa i Chinglemba makota pairiba luhongbagi kabok adu yeng asumna hairi i nangi thungakba kabok asina aingonda pithoklabadi nangi kabok sarokti kadaino Leihaosana na kabokti yamna lehawida yumdasu aigi sarokiti thoina wabiruno luhongbagi kaboksi charaga adongi ningbado thungbo oibiyu Chinglemba ngasida thengnaba koijadabi isam samjabi Leihaosana gi wasitabada angakpa kayamasu phaujai ani adu adumna migi luhongfam konthong maya aduda lepningai sida Leihaosana gi mamanabi thembi ado prap prap changsila i thembi na aina nangsi mangkhri haiduna somda koiti thiruri aduga nangdi sida ningaidana laithokliba taw yamna ngammi ibema Leihaosana na thembi aidi kauthokluri pungkaw he kawruri thembi na nangdi kawni yamna kawrakhini ko ngasina ihen hena kawwa yana su leiri Leihaosana na ho nangna ngamjero thembi na ngamdradi ko ashomdana miyamna nang ngaiduna lehawri Leihaosana ga thembi ga do longpam adomda satke tawbaga Leihaosana do maningamu onthoraklaga Leihaosana na ibung waraw yadiko nasan thabak sili ado kaino mahangi tawbani kawri ibung gi mingdi Leihaosana na adumna hanglakpaduda Chinglemba do khangai khangjin asumna hairi i Chinglemba aigi ming Chinglemba Leihaosana na chingdongna lemba Chinglemba wawa sahi minga sakadi yamna sanakri asi hairamlaga Leihaosana do luhongpam adomda thembi ga satkri luhongpam gi thonggal aduda Leihaosana na chatkhiba maikei adomda Chinglemba do maithongda momo noktuna yengduna lehawi lutung taba samlang aduna ningdu yaiba nuzagi sainon tabadagi septha septha huran tung handuna yenglakpa nisigi tena palaba Chinglemba gi thamoidi
Singliambasu ngaihak kunthongaduda leplamlaga thamoi kaibagi maisak adu faduna harau harau Leihaosana thengnarobadagi mayumda halai Leihaosana gi wahai singaduna mayum yaura fauba tatana ningsingduna lairi Leihaosana gi wahai paringado aigi ming Leihaosana khangnasi yaiko wahai pareng asige marakta Leihaosana gi khangnasi yaiko haibasida thamoi aduda lausalamba Numidang aduda tumtha waibi yaramdi singliambado thabalgi mangala aduda thongna ududagi pungning sangni yengduna lei singliamana Leihaosana mingasina anau ponsigi hidela sida anau bu hinau ama thonglabaga sak manakri thabal faraba ahingi thabal leileina masina haijin khaisuraba malangna nonganba fau oina jai thabal mangolda loiba naidi thabal laigi wari thasiga thaninga puna chatpa miyoibiki punsi khongsatni laisnagi wari ngasige hingasina loikhrasanu madi aigi thasi ahing oiragi mikup asidagi anauba punsigi thanil amamuk thangnaba mikup sidagi hauragi singliamba ahing asida anauba punsigi lamai ama hauragi sapsana lepri ahanba nungsibagi maisakna punsigi anauba para ohauri laisnado masal magni khallagi sapsana lepri thabal faraba ahing ado asumna losinkri tha ahungi matung nongmugi numit amani Leihaosana hoigi kunthong adumaktada pakhang masani ado minungsi laitana numisap yungbaduda nupa tare changduna thinbaga kawbuga phudi thokai fudai pakhang masani dugi manungda tomthil kawbaduna asumna hari phupu nakhoina ngamli matagum phuba natro ado aina khut handribasi ibaini haibagi thogal londo nasel ama oina kaining draduna tawbuniko sarabasu sai Leihaosana masung langini tomthilna adumna haije haibatani phubadi lepanati masil kalingai nupa taret aduna phuba lepti nupa taret adugi manungda amana shumna hairi karigi ibai karigi isen nakok to thugairaga phagadabani nungsinimolgi wakal khanba nakok masa adu jena khapunba chumang thangnaba nupi koigi khanba sari nang ta khana hatlaga lori ai khoi isen Leihaosana si mabung tareke thabatoni kawgunuko tomthil adu sai sana khumbadi lepti tomthinna yana khapunba somang matolonaba kayam kairagi yana khada hoba phadigom phauba pathatlaga hinjangda thaknari dudi akayam kai ibai nasen bu nungsibiyo nasal Leihaosana si nasen nungaina thamjagi Leihaosana gi mabung tareki manungda khwaidigi sathibadi mabung yaima adu mingsu yaima kawi yaimana ngasaidigi tagi yauna tabani tomthil haiba tha sudana pokpa manba nangumuna aigi sa Leihaosana gi mapur hoiba oiba namangda faubudi manglunu nangda khana hatlaga loire karigi fadigom karigi na kha nangda khutpena yairiga loire da Leihaosana adu imungdagi yamna fing mama leibak leiga loina duna thonga lomda senthora aduga mi masadu siba tari phuba helman kiduna siba naba thoklabadi maduna wathok amadi sauna oiragani asi khanduna khamdok pathoklakpani leibak lei amadi Leihaosana sangduna mabung taret ado khamdo tomthil adu chai fana charabasu ikai ba khangdaba haibado oiri Leihaosana na phuba khamdok seraga no Leihaosana adu humang anapi kaangi mabung taret ado khamdok na bahot na bada Leihaosana yeng tomthil na hairi ai budi nangna nungdi nungsiba jatniko tomthil na asum na haibu taraga Leihaosana ado chawning bana loikri ata tomthil ikai khangdaba maitha bau aina nangbu khamlebasi nungsibagi natti narai bakto ingba sabri yengo na thwai masado karisu natabada manga ningdraduna tawuni ata tomthil sumang ama khaktani lonari basi nataba wakhal nataba mityeng yengbiganu khansu khanbiganu yaimana phaniam phurasi phauba masi handeni ikai basu khangdi masi amuka phujange he Leihaosana na to ibung phuronu se amukne masi gi hangtakta wathok chak thokna bani
Tomthilna aigidi phubiyo sitani adubu phurabasu kaidangda Leihaosana nangbu nungsibigi mayaidi hanba leiroida Tomthilgi wahaiduda mabung taret ado prok prok sa I Tomthildu phuba mu haure I leibak leyamadi Leihaosana na khamba yadana mabung taret sangduna lepa leitana phudari Tomthilbu tamthina phuri haibadu magi mama inungan bi sutari inungan bi masanupa phure tabada mi khomduna la I leikaida magi yanaba mi kharama inungan bina aigi naitong poksaba isanupa si nakhoi miyam sangduna thinbaga kaubuga isa si yen matu phoibadona phoibi re taurisi isagi kari maralno nasanupa taret asina isanupa si sasan phobugum tanatana phoribasi yaimana nasanupa si kai khangdi maralgi matung in phubani mama yamna kallini mangak haigatli ngahak leitana manai sanbu karemnaba sari ngasi ngarangda nati adunani phoribasi leibak leina inungan bi nangi nasanupa si isa mayamasi thaujilaga phuanba nati inungan bina ahal ama oi khai oiraga isa si phuraga khamdoki di haiduga phu haiduna thausili isini ne nasanupa taret pokpin haiduna aigi amata poksaba isanupa si tapta kai phuhali basibu mayamse uredana hoidrom imungi fattabasi imagi bunga tomthin imabu gari oirasige isabu sauna bu yoglakpadi hingsa yai tamba taret asina phunabra laikai adugi machin chatpa ahal khawdiamna leibak lei haisu haibani phana tomthilasina lalamba thoklabasu ningthijana phajana hairaga loire adu sunatti yamna tamthina nasanupa taret asina phuda basidi nakhoisu lali ko ibungo taret akalli pangali haidunasu matu sonba thiraga phuba dilangani ko masil manau nupa taret adugi manung taruk subaduna thohen bana mama phuningdana phubadi nati magi ka henba lamcha sajat adugi phubani mabu sirasanu narasanu haiduna phubana sadi mana ikhoigi iselasida karem naribasi hanjin hanjinani mamangdasu kayarakno matung manau tawdana hairabasu nati hairabasu yamnu siteda madugini ngasi aikhoi isilinaw taresam mabu yairibasi khawdiamna haiba inde mawalawdi haina nakhoi tare na phubado lalini noibo leikai sida ahal lamal pali wain binaba chauna leiri aduga masida nakhoina naning makha tambasi yamna chauna laliko khukan pangali haidunasu adumna matung manaw tawganu ngasina aroibo oyugo khawdengi waduda Leihaosanagi mabung taret adu khutsinga adu maring satli mayamdugi marakta khara songlam sadaba ahum suba thoibana ahal phuai di haiba laitego mathong maram khangdana sumaran thida yauksilaklaga ariyambada maimit pomlaga tokani khubak mayaina marolama hagasabani thoibani yamna sauna adumna haibada khawdiamna ibungo nangidu aingondra nathaki halamada adumba waibata sijinabadi kayada masumpak naidribasi napa thorai masa singasidi thoibana aidi mamadadi haikhiba laiti ming pankhibaga laijadeda thoibigi wahai aduda khoidauti I khawdiyamadu loiba naidraba awai khum taunara I adubu mayam sangduna yaksilakpaduda asauba kumayamadi oigadawri adubu leibak laina amuk miyamadu yengaga asumna hairi mayamsu yumda hanbikro aigi isasingsi isanupi amakak yawbasigi hakanda makut masa thabani aigi isasinga sisu mama ama oi ikusana warak sahuragi aduga inunganbi nasanupa se waru ibima asi hairam laga leibak lei masa singaduga konthonga duda punne leplambadagi mayum lomda sangkri inungan bisu masanupa asokpa tomthilado sauduna mayumda pusinkri adubu inungan bi mayum yauruk lafauba masabu masil manau tare sangduna phuraki badugi khulang lamal khumningi masabu minung silaitana phura ihaibagi damak masa asokpado hiblaga kaduda higa yainaba khonga muladuda isinga sabado lumna makutta saitek amapai khoro kho I mainak aduda mamit ani ado I ka goi ngaksang ngangna
Masila aduda murum murum maya aduda krak krak si I. Aigi sasi phukibagi lamandi ai khomdana di tokloi Leihaosana bu imau oiraga piena otgi madusu yaroi ai pamdi mana yum asida sagai gi mau oina lakpadi aigi sagi nupi aigi imaudi mama aina khoidaba imau khalaga soidana thigani isagi thamoi kairaga kai aigi isadi mama aina haibe inbaisani adu inkhalakpagi matamgi hauna sani adubu isabu phurakhiba sigidamakti naitom pokpi mabung tareke thabatun naitom satpi Leihaosana do nangi pusido laikhoktagi thudeki fai mikup sidagi kaidoba ngamge haibado namithene yengu masagi ising asaba lomba loiduna higa yairi higa hek yaiba loibaga kaitel chatuna kati thum apakpa lang ahingba lairuri numitugi nungthilgi matam naitom mathanta inunganbi ado polam sing adu lubak amagi manungda hapsin kri laidibi masa maga loinana khungangdugi lobuk mayai oirap laiba sarot habung marak aduda lai nungthil aduda mi laibra koyeng yengjai sarot habung aduda laidibi adugi makut mapa aduda laksap haibadi kati aduna khajiktan chap launa sappi aduga laidibi adugi masa pomba adu thum mapak ahum adu thugairaga sasin kri hek sasin ba loibaga lang ahingbana laidibi adugi ngaksa mapa aduda kisin kri mathang manau naina adumna tawbada loiraga laidibi adu charot habung marak aduda phumjin kri asum ne hek phumjin ba loibaga lona tumin kana khangdingai sarot habung marak tudagi thorak laga mayum yauna bala I numidang wai matam su tamna oirakli laikai pukri aduda numidang wai laisabi mayamado sanabun paiduna ising sokpa laknari ising sokli bising aduda lam yauna fajabi manga laibidi Leihaosana khaktani Leihaosana bu nungtigi pukri asida atopa laikai lana lakpa pakhang kaya mana lumba kaya masu lai adubu lumba lakliba pakhang masil adu asung hainai masigi nupi senglauk sakna henbisi mabung tareki thabatuni haibani hauru lau yabana teko mabung singadu khupu sapu lu de haibani khong khutek pagangam khiroi Leihaosana makutta sanabun ama pai Mangasna ga loinana ising sokpa lai Mangasna Leihaosana gi luna tinajabi angang oiringadagi haumin kaminarakpi chak pukham amatada saminarakpani Mangasna ga Leihaosana ga lengthainaba atopa laikai digi pairakpa khonau naha khwangjengba khoimusingado lengthainaba da malangbana humlamba sambrai managi singi manamna yaibada thamoyadu nungpan oli Leihaosana bu lumba lakpa nipa mana sambrai managi singi manam sidi kariga phutlaga lonbano karibu hablibano singi mayala sigi masala si khangbu khangningida Leihaosana da khumdi Mangasna na oina oklaga khuma I nupigi mapokta poklam labadi singi gi mayala do noisu khanglam mayai warau yadiko hayok sararoi nupa aduna aduda tai hai nupa adu wa makatadi yengzabanatana wahai mata haiba ngamjadri sambrai managi manamna suraba Leihaosana gi muraba samlang aduna lamlan badugi thamoy adu pakong salari Mangasna ga iroina Leihaosana adu pukri aduda ising sui laikai pukri asau badugi thongra aduda ningdu yaibi samlang aduda soijaina tariba auba pakang singi thamoy adu misumlang thakliba tungyan taba muraba samlang aduna ising sokpa loiraduna sanabul adu yeptuna ani adu yangdau lambi aduda lakpada karomdagi no khangaudi nongdambana thengna unau khaiduna tambana Leihaosana ga Chinglemba ga do thengna ruri mitka sasin susin naruri Leihaosana do magi thamoi gi mihul ado khongjel yangsila I ahan ba ubamakta da thamoi aduda tu sungba phawon khiba nungsiba gi lairemani khanjari bani Leihaosana do ubada Chinglemba su anauba ponsigi anauba wari oina khanjari bani Leihaosana na ibung Chinglemba na Leihaosana no yumsi swaidagiro Leihaosana na hoi ibung adagi cherei hauriba thongal sidani Chinglemba na
ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯉꯥꯁꯅꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯎꯕꯁꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯤꯠꯀ ꯃꯤꯠꯀꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥꯒ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯒꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯊꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯖꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯁꯥꯡꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯍꯟꯗꯦ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯄꯨꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯄꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯏ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯆ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡ 8 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯊꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯏ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥꯐ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯠꯈꯩ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯨꯔꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥꯒ ꯆꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ